Proses kita sekarang ada dengan ta pe adik mentor. Ini adik mentor yang ganteng tapi agak sedikit nakal. Ya, nakal, dengar-dengaran dia. Jackson Leonardo, sekarang dia ada di Jepang. Ya, di Jepang di mana katu? Kita di Hokkaido, di pusat kota Hokkaido. Sapporo. Pusat kota itu. Oh, kalau Fuji? Fuji itu di, torang kok kalau Hokkaido itu pulau sendiri tuh di atas ya. Jadi Oh, ta pikir bisa itu. Fuji di Jakarta, kang. Eh, Fuji di pulau sendiri. Iyo, kalau torang yang Hokkaido itu di atas, so dekat dengan Rusia. Makanya dia pe musim dingin lebe dulu dapa pa torang. Paling lama berakhir pa torang. Jadi lebe dulu dapa pa torang, paling lama berakhir pa torang. Oh, jadi di sana musim dingin, dingin sekali. Iyo, kalau di Hokkaido dia boleh mencapai minus 30 derajat. Oh, iyo. Jadi pernah no, ada tidur malam, kong tabangun tuh tengah malam, bukan karena nyaman, depe dingin rupa teriknya matahari dang, pedis tu kuli dang. Teriknya matahari. Kong so tau bahasa Jepang? Ah, 少しだけ. Coba bahasa Jepang dulu. Ah, bilang, "Terima kasih sudah undang saya di podcastnya orang yang paling terkenal." Oh, ありがとうございます、ハンリルンサンダ。ハンリルンサンダのおかげさまで、今、私はハンリルンサンダのポッドキャストの、しています。 ございます。ありがとう。 ありがとう。Thank you. 英語で、Indonesia で、ありがとう、terima kasih. Artinya? でも、ちょっと私は日本語勉強しているんですけど。 Artinya apa? Artinya ya, terima kasih no, karena Kak juga kita boleh ada, menyanang boleh dang sama-sama dang di podcast toh. Baru, apa lagi ta bilang tadi? Eh, tadi ta so lupa da bilang tadi apa. Apa ya tadi cerita tadi? Paling ada bacarita. Oke. Biasa kok bagitu kalau orang Jepang. Dia bacerita, lain kali so nintau dia mo bilang. Karena kan torang taputar dari belakang. Jadi di Jepang itu segala sesuatu taputar. Kalau pintu di Indonesia torang ja buka, toh, tarik keluar, di Jepang tuh, tolak ke dalam kalau di Indonesia, di Indonesia kan torang buka tolak ke dalam toh. Kalau di rumah toh, kalau di Jepang dia tarik keluar. Oh, kalau di Jepang keluar. Tarik pintu. Kalau torang buka kunci kan putar ke kiri toh, kalau dorang putar ke kanan. Oh, oke, oke. Tunggu, kamu tanya dulu. Jadi ngana ini posisinya di Hokkaido apa? So lupa le depe nama tadi, Hokkaido ya? Sapporo. Sapporo. Itu ibu, ah? Sapporo, pusat kota no. Nah, itu ibu kota, Manado. Ibu kota provinsi atau ibu kota kabupaten? Kalau torang kwa kan memang nya dia bilang provinsi atau kabupaten sih, prefektur ya. Cuma lebih dibilang Sapporo no, Hokkaido, torang pe prefektur provinsi. Mirip provinsi lah ya, kalau dibilang. Oke. Karena pe suaranya terlalu jelas ini. Kalau ibu kota rupa, ibu kota negara begitu ya mirip Tokyo ya, lebih terkenal. Tunggu, tunggu. Kan torang atur dulu deh. Torang atur dulu ngana pe audio. Ngana pe audio ini terlalu kantara. Ngana ada pake headset katu itu no? Buka kwa jo itu headset. Oh, boleh, boleh. Coba kasih connect supaya dapa dengar bagus ini suara. Coba kalau di podcast le, kong nyanda dapa dengar le itu suara. Dapa dengar tapi suara ini? Ah, itu dia sudah. Oh, PKK sekali itu suara, kala-kala le Ariel Noah. Udah aku man. Ya Tuhan. Oke. Tunggu, torang ulang. Jadi, ngana pe posisi sekarang di ibu kota provinsi atau kabupaten? Ah, mo bilang kwa, kita kwa kadang bingung kalau bilang provinsi atau kabupaten. Karena kan torang hanya dibilang bahwa torang itu, kalau di Jepang itu prefektur depe nama. Nah, prefektur itu, kalau pa torang kan ada provinsi, kabupaten. Prefektur itu so agak besar itu me, so cuma itu dang namanya prefektur. Makanya kalau orang Jepang dia tanya, "Oh Jack, ngana di prefektur mana?" So dia tanya tentang Prefektur mana, baru depe di bawah lagi kan. Kalau Indonesia kan ada tingkatan tuh, provinsi, kabupaten tuh, dan seterusnya dang. Di desa mana, kalau ini cuma langsung prefektur mana gitu. Oke, kong ngana sekarang di mana? Apartemen atau bakos atau kontrak? Torang di apartemen. Oh, itu perusahaan yang siapkan? Iyo, kalau kita perusahaan yang siapkan no, jadi itu dorang yang tanggung dang. Oh, itu perusahaan apa? Perusahaan yang, tunggu. Ngana kan ini berangkat dari apa depe istilah, lembaga keterampilan atau Kepelatihan. Apa? Iya. Lembaga pelatihan. Nah, lembaga pelatihan ini itu perusahaannya atau lembaga pelatihan kerjasama dengan perusahaan? Lembaga pelatihan itu sebagai perantara antara kerjasamanya perusahaan dengan torang. Oh, jadi nanti lembaga pelatihan ini, perusahaan ini minta lembaga pelatihan untuk perlengkapi nih pekerja-pekerja ini yang torang mo bawa ini. Iyo, jadi perlengkapi dengan cara melatih bahasa Jepangnya toh. Karena kalau apa namanya, kalau Jepang itu kan dorang hanya butuh tenaga kerja kan. Mirip kalau di Manado, mirip outsourcing kwa, Kak, yang tuh Iya, iya, apa, outsourcing. Ini kepelatihan ini dia, penyedia layanan, penyedia pekerja kan. Oke, jadi habis itu dorang latih ngoni tahu bahasa Jepang dalam kurun waktu tertentu. Kalau ngana kan 3 bulan toh. Kebetulan sih dia kan kalau masuk di situ rata-rata ya, mau baik di berbagai lembaga pelatihan yang ada, maksudnya biasa di bulan pertama, kedua, ketiga itu tergantung dari wawancara perusahaan apakah sudah ada atau belum. Nah, kebetulan waktu kita itu masuk kan Januari. Waktu Januari itu ya bisa dibilang hoki atau mujur ya. Januari itu datanglah tuh perusahaan Jepang nih, dia wawancara di Hotel Ibis. Terus saya diikutsertakan karena Hotel Ibis yang di Manado dekat Mantos. Kebetulan kita sempat belajar bahasa Jepang sedikit toh. Jadi diikutsertakan dang, hanya cobalah mengikuti wawancara yang ada. Ya tiba-tiba dari 20 peserta ya maso no salah satu kita, jadi tiga cowok, lain itu cewek dang. Cuma sembilan orang yang diterima. Jadi enam cewek, tiga cowok. Padahal baru masuk, jadi baru 1 bulan itu no. Jadi ngana nyanda melamar? Melantar, bagaimana melantar? Melamar, melamar. Maksudnya ngana melamar di perusahaan itu atau perusahaan yang dapa? Oh, ndak melamar. Jadi dari apa namanya? Dari lembaga pelatihan ini yang kerjasamanya dengan perusahaan-perusahaan. Jadi sebenarnya lembaga kepelatihan ini itu fungsinya kan mereka mencari kerja untuk torang yang masuk ke pelatihannya. Nah, jadi dan dorang pe kerja itu, dorang itu ke Jepang itu cari yang kerjasamanya dengan dorang. Jadi di mana perusahaan Jepang yang lagi membutuhkan pekerjaan, toh, nah kerjasamalah dengan si lembaga-lembaga kepelatihan ini, begitu. Oke. Begini, ini kan Jadi banyak kan, alurnya seperti itu. Makanya di Jepang itu ada ketenagakerjaan. Banyak kan orang jaga tanya, Jeko. Banyak orang jaga tanya, bagaimana cara mo pi Jepang? Nah, begitu toh. Jadi berarti begini, Jackson, ngana kan harusnya alurnya ngana pigi dulu di lembaga pelatihan. Oke, oke, kita paham. Iya toh? Tadinya ngana pigi dulu di lembaga pelatihan, ngana belajar dulu bahasa di sana, bahasa Jepang, bahasa kalbu dan sebagainya. Lalu kemudian dari lembaga pelatihan ini, dorang yang tawarkan ke perusahaan. Ini loh, pa torang di sini ada calon pekerja. Gitu toh? Mau ndak? Lalu kemudian depe perusahaan bilang pa lembaga, "Oke, torang terima, torang mau terima, nanti torang mau wawancara, bla, bla, bla." Begitu toh? Ah, so desu ne. Sebagian besar begitu, no? Jangan ada pake bahasa Jepang pa kaka nya mangarti. Oke lah. Terus, lalu kemudian dorang bawa ngoni di Ibis wawancara dengan dia punya perusahaan. Lalu akhirnya setelah lulus diperlengkapi lagi, lebih diperlengkapi lagi depe bahasa Jepang, depe Sambil perusahaan Jepang ini mengurus torang pe berkas-berkas izin tinggal di Jepang. Oh, begitu. Berapa lama ngana waktu itu? Berapa lama ngana dipersiapkan di lembaga itu? Kalau depe berapa lama tuh dia, itu tergantung dari perusahaannya, tergantung coe. Kalau biasa yang paling dinantikan apa, pekerja Jepang itu coe. Coe ko itu izin tinggal tuh. Ya, Oh, jadi ka pikir, ka pikir izin tinggal yang dikeluarkan dari Jepang itu dia minimal dia 4 bulan minimal. Oh. Dari Jepang. Jadi sambil menunggu itu, ya tetap belajar. Jadi ngana berarti masih izin tinggal ini? Nda, izin tinggal itu, iya, izin tinggal tuh. Torang rupa green card kan, tinggal ya, tinggal di Jepang. Iyo, karena belum sampai 4 bulan. Jadi kalau 4 bulan di situ izin tinggal sudah selesai, ngana mau urus lagi. Oh, cigau, cigau. Maksudnya begini. Jadi begini. Oh ya, gomen, gomen. Jadi begini, maksudnya kan tadi Kak Handri kan tanya kan, berapa lama kan untuk bisa ke Jepang itu? Terus apakah torang diperlengkapi berapa lama? Maksudnya begini. Jadi torang ke Jepang itu menunggu coe. Nah, coe ini adalah izin tinggal. Izin tinggal. Oh, Nah, kayak coe green card-nya ya. Begitu. Heeh. Green card ini kalau mau bilang, ya dia mau dapat pa torang, mau diterima oleh torang itu 4 bulan setelah torang pe berkas-berkas itu masuk ke imigrasi Jepang. Oke. Gitu. Jadi semua ngoni ini perusahaan yang urus. Iya, betul. Oke, tunggu. Balik lagi dulu. Di lembaga itu ngana bayar berapa? Kalau kita itu, nah, jadi kalau untuk lembaga kepelatihan itu kan dia beda-beda kan. Lembaga pelatihan. Lembaga kepelatihan keterampilan. Lembaga pelatihan keterampilan atau apa depe nama itu? Iya, lembaga pelatihan keterampilan. LPK tuh. So desu. So desu. Arigato. Nah, terus, terus. Jadi kalau ya, kalau mau cerita tentang depe manajemen keuangan seperti itu atau depe administrasi, sama yang kita bilang tadi, beda-beda toh. Cuma pada dasarnya itu Yo, tunggu dong. Nda usah bilang semua, tapi ngana kase dulu biaya pendaftaran. Pada dasarnya depe biaya pendaftaran itu 500.000 biaya pendaftarannya. Ya. 500.000. Heeh. Terus biaya pembelajarannya itu 500.000 tiap bulan, tapi diminta langsung bayar satu kali selama 6 bulan. Oke, jadi 500.000 pendaftaran, baru setiap bulan juga ada 500.000 untuk dia punya biaya pendidikan. Iya, betul sekali. Bukan biaya pengajaran. Tapi itu diminta sekali saja. Jadi 3 juta langsung. Oh, maksudnya satu kali 3 juta berarti 1 tahun dong. 5 kali 6. 1 semester dong, 6 bulan. Iya, cuma 6 bulan. Jadi berarti 3.500.000, 3 juta. 3 juta. Jadi 3.500.000, no, 500.000 pendaftaran, 3 juta itu biaya pendidikan. Selama 6 bulan. Selama 6 bulan. Nah, lalu kemudian pas mau pigi pasiar, pas mau ke Jepang itu ada biaya lagi mau kase keluar. Ada. Nah, sebelum Biaya apa? Iya, sebelum mau masuk itu kita lupa, sebelum mau masuk itu peserta itu, calon peserta itu wajib MCU, pemeriksaan kesehatan, kesehatan dalam. Oh, pemeriksaan kesehatan. Kesehatan itu apa? Karena di Jepang itu periksa apakah torang punya kesehatan menular, jantung, paru, penyakit menular ya, penyakit menular, gomen, penyakit menular, torang pe paru-paru, semua. Jadi karena mereka di Jepang, karena di Jepang ketika torang sampai di Jepang lagi, torang akan diperiksa lagi kesehatan. Oh. Ada AIDS, KG atau sipilis. Kalau misalnya torang ada penyakit dalam, toh, nah itu belum bisa kerja. TBC masuk situ, eh. Jadi TBC, AIDS, sipilis, herpes. Semua itu. Yang penyakit-penyakit menular pokoknya, kang. Iya. Nah, itu malaria? Itu penyakit, iya, iya, memang itu penyakit menular, tapi kan malaria dalam kondisi tertentu, orang ketika kena malaria kan memang sakit kan. Tapi kalau penyakit dalam kan masih sehat, tapi torang nda tahu kalau torang so terkena penyakit itu. Hipertensi, hipertensi menular nda, eh? Hipertensi kita kurang tahu, dia menular so kalau orang sama-sama darah tinggi, no? Sama dengan Baku dapa. Nah, gitu dah. Nah, jadi terus, terus, terus setelah diperiksa baru. Nah, kalau misalnya dia lolos ya, nah, depe hasil lab semua, ya itu lanjut yang tadi. Karena ruginya ke torang kan kalau misalnya so mendaftar, so belajar, kong ada penyakit dalam kan, nggak bisa berangkat, nggak bisa kerja itu. Nah, itu tetap dipulangkan. Oh. Oke. Oke. Jadi berarti kan, tapi ngana so aman kan. Nah, itu ada berapa tadi katu kalau so mo berangkat untuk periksa kesehatan itu? Kalau periksa kesehatan biasa kalau sama deng pa torang itu ada bayar karena dia periksa kesehatan itu berapa kali pigi deng so mo berangkat lagi periksa kesehatan. Nah, itu 1.500.000 itu per kesehatan itu. Oh, oke. Berarti, jadi berarti biaya pendaftaran 500, biaya pendidikan 3 juta, tambah kalau so mo berangkat itu siapkan lagi biaya kesehatan sekitaran 3 juta lah. Iya, itu so mo berangkat, tapi sebelum masuk lembaga juga harus MCU. Oh, gitu. Sebelum masuk lembaga itu maksudnya apa? Sebelum mau Mendaftar. Dilatih? Iya, sebelum mendaftar. Oh, itu ada berapa? Ada syaratnya, mau minta depe hasil lab. Oh, jadi sebelum so daftar Periksa 500 kesehatan. Toh? So daftar 500 toh? Lalu kemudian bayar, cek kesehatan. Iya, jadi biasanya, Kak, itu diputar, Kak. Jadi sebelum dia bayar itu, torang dari kepelatihan itu suruh cek ngana pe kesehatan bagus atau nyanda. Dan Oh, jadi karena sebelum bayar 500, cek dulu. Cek sehat itu atau enggak. Sendiri, cek sendiri atau lembaga yang cek? Cek itu sendiri, tapi kalau dari pa torang selalu ada no yang so kerja sama, rata-rata yang so kerja sama deng lab. Ada yang so klinik yang kerja sama dengan lembaga. Jadi dorang rekomendasi biar dapat diskon begitu dang. Oh, oke. Lalu kemudian di sana setelah so cek, perusahaan berangkatkan ngoni pigi Jepang. Sampai di sana perusahaan siapkan apa? Apa depe nama? Tempat, Tempat tinggal. Apartemen atau kos. Iya. Jadi perusahaan urus itu tempat tinggal, dorang yang akan bayar torang pe biaya air, listrik, Oh, gitu. Semua itu. Itu dipotong dari ngoni pe gaji. Iya, betul, betul, betul. Jadi tunggu, ngoni pe gaji berapa per bulan? Ya, bagaimana ya? Kalau mau bilang per bulan, ya pasti Oh, besar, pasti besar. Iya, pasti begitulah, 20-an, beda dengan, ya. Belasan atau 20-an? Ya, pastinya kita nggak bisa bilang kalau yang Tunggu, ini bukan bersih nih, bukan bersih. Gaji yang sebelum dipotong apartemen apa segala macam, itu berapa? Pastinya kalau mau bilang ya, kita nggak bisa bilang dang, Kak. Cuma intinya kalau kan ada lembur le to, ya pastinya dua digit, tetap dua digit. Cuma kalau mau bilang 30-an, kalau mau bilang dang rupa UMP itu kan, UMP Indonesia itu cuma torang mo dapa dari torang pe lembur 4 hari, begitu dang. Tunggu, belasan atau puluhan? Ya, pokoknya di atas, no, di atas dang. Pokoknya dua digit dang, begitu dang. Di atas 20, 30. Pokoknya di atas dua digit lah, begitu dang. Di atas dua digit, berarti tiga digit dong. Oh, bukan, bukan. Maksudnya dang di atas 10 lah. Oh, ya. Kong bersih yang ngana terima berapa? Ya, pokoknya pasti masih lah di atas 10. Masih dua digit. Bersih yang ngana terima masih dua digit. Oke. Iya. Kebutuhan di sana bagaimana? Ha, kalau bercerita tentang kebutuhannya dia, toh. Mahal toh di sana? Mahal toh di sana? Kalau di sini mahal, jadi dia berbanding sih. Berbanding lurus dengan Makang apa sana? Makang kimchi atau apa? Cuma apa itu sana? Ada depe plus di sini, ada depe minus. Depe minus dulu. Depe minus dulu. Ini berbicara tentang makanan nih, plus minusnya. Beda lagi kan sebentar plus minusnya tentang lingkungan sekitar. Nah, ini plus minusnya makanan. Depe minusnya sini, kalau pa torang di Manado kan ikan laut itu murah kan, 20.000 boleh dapat lima ekor gitu. Kalau di Jepang itu ikan laut itu yang paling mahal. Satu ekor berapa? Kita nda beli sih, tapi pastinya rata-rata itu dia bisa di atas 50 lah. 50 ribu satu ekor. Iyo, 50 ribu. Yang ini dari yen Ikan apa itu? Nah, kong kita le ko nya pernah lia ikang sardeng di sana atau ikang, pokoknya rupa ikang-ikang ketu. Ya, entah ya, jarang ta ja lia no di pasar. Tapi kan di sana kan banyak tuna tuh. Rata-rata itu ikang-ikang itu yang kali dong so flat no, rupa mirip-mirip apa dang, so potong-potong rupa bentuk sashimi atau tuna-tuna dang begitu yang so potong-potong bagus dang. Jadi ikan-ikan segar dang. Jual per ekor atau per panggal? Ada per panggal, ada per ekor. Tapi pastinya harganya itu di atas 40 ribuan lah. Itu pun sedikit dapat, sedikit sekali no. Kalau doi oto bagaimana? Torang nya bercerita doi oto sih, kalau cuma doi oto mahal kan? Taksi gelap atau dari antar kota ya? Kalau taksi itu dorang kalau misalnya nih, torang mau pigi cuma sekitar 500 meter dang, nya usah jauh-jauh dang, mau 1 kilometer. Pokoknya ketika torang naik taksi, berarti kayak dari Pakak di sini mau pigi di gereja dang, di muka dang. Iyo. Jadi kita mau cerita bukan depe itu, tapi ketika torang naik taksi, pe dudu jo di taksi, itu dia langsung dimulai dengan 650 yen. Berapa? Kalau dirupiahkan berapa? 65 ribuan. Langsung. Jadi mau dekat mau pende, itu maksudnya salah, salah maksud. Jadi itu langsung di-start dengan harga 65 ribuan. Belum kau lihat tambah jarak begitu. Start itu untuk jarak berapa? 500. Nda se lia sih di apa, di taksi itu waktu kita naik taksi, cuma langsung di-start mulai dari harga 60 ribuan. Kayak di sini kan misalnya inDrive atau yang 1 kilometer berapa, 2 kilometer berapa kan? 1 meter itu misalnya 9.000, 1 kilometer 9.000. Kalau sini enggak. Oh. Jadi ketika turun langsung dorang bilang no. Pokoknya mirip apa ya? Bluebird dang. Jadi torang langsung dapa lia no di layar dong pe taksi kwa keren, pintu ja tabuka sandiri tuh. Dan di dalam oto itu ya ada penghangat dang. Jadi karena ya dong pe oto juga canggih-canggih nih sih, karena mungkin ada empat musim. Jadi ada penghangat sendiri. Deng di dalam itu sudah layar tuh. Nah, layar tuh dia itu no yang torang lia. Tu torang pe tarif ja ba nae. Tunggu. Ada depe supir toh? Ya pasti kalau nyanda sopir, nanti kita jo no tu bawa tu taksi. Maksudnya, kaget kan tu taksi tanpa awak, cuma orang pakai komputer. Ada depe sopir lah. Biar secanggih-canggih, semaju-majunya negara Jepang tak pakai sopir lah. Oh, begitu dang. Oke, oke. Ngana pernah pasiar? Misalnya dari kota satu ke kota yang lain, antar kota. Ada sih yang tu dari sebelumnya kan kita di Ishikawa kan, di area dekat, ya bisa dibilang dia kalau mau bilang naik kereta dia berapa jam dia boleh sampai Tokyo sih. Jauh sih. Cuma maksudnya dia satu pulau dengan Tokyo, satu pulau dengan Tokyo. So sampai di Tokyo? Belum sampai di Tokyo. Cuma maksudnya nang dia masih satu pulau dengan Tokyo. Ini kan so pulau sendiri. Oh, ngana ini pulau sendiri dang. Iya, Hokkaido kalau torang mau lia di map itu pulau sendiri. Dia di atas dekat Rusia, so dekat dengan Rusia. Jadi berdoa juga sih supaya nyanda ada perang tuh. Banyak ninja di sana. Supaya nya tapadus kemari tu dong pe alat perang. Banyak ninja di sana. Hah? Banyak ninja di sana. Untuk dunia Jepang sih ya dasarnya kan ninja, tapi kalau mau bilang ninja, so nyanda ada sih ninja. Cuma di sini bagusnya depe budaya-budaya, budaya Jepangnya. Budaya apa?